Iniwan ka pa dun? Ha? Iniwan ka pa Napakamot ulo siya. So pretty, oh. Walk, walk. Walk. Lola ka na. Oh, lakad. Ganda. Hello, Kayla. Hi, Kuya Ken. Hello, Kuya Ken. This one is Kuya Kendrick, the brother of Baby Kayla. Yeah, you're the brother of Baby Kayla. Baby Kayla is your sister, right? Kendrick. Kendrick! Kendrick. Big na si Ken. Ken, kiss mama la. Kiss mama la. Big na si Kendrick. This is Kendrick. This is Kendrick. The big one na. Kayla. Pretty, pretty Kayla. Pretty, pretty. Mamala daw, oo. Oo. Kasama daw siya sa'yo. Asan na? Ay, wala na picture ko. Hello, Kayla. Oh, Kayla is here. Kayla is here. Baby Kayla is here. Oh, pretty, pretty baby. Oh. Pretty, pretty baby Kayla is here. Hello, everyone. Hello, everyone. Oh, pretty, pretty. Mama la. Pretty, pretty baby. Pretty, pretty baby. Hmm? We're gonna go to somewhere. We're gonna go out again with baby Kayla. Yes. Yes. Kiss mama la. Baby Kayla. Pretty. Kiss mama la. Kiss mama la, kiss mama la, kiss mama la. Kiss mama la. Hello, everyone. Kinuha niya yung camera. Kinuha niya yung camera. Kinuha ni Kayla ang camera. Hello, everyone. Naku, wag. Bye-bye na. Bye. Say bye-bye na. Bye-bye na to the camera. Bye. Ha? Charge. Anong charge? Pasok ang napasok ng chinelas dito, no? Ilabas niya. Ilabas niya. Nakaano na ba yung L3? Ando na, mga gamit? Tara, tara na ata. Tayo na lang ata inaantay eh. Del, tapos ka na? Nilalak pa yung pinto, oh. Ay, anak, saan ba ang lock? We're gonna go to somewhere with baby Kayla again. Oh, where's mama? Mama. Papa. Hindi, bawal ka sa harapan. Kami nga ni Papa doon. Si ano ang magdadrive, Kuya Ipi. Bye. Bye everyone. See you next time. Hope you enjoy our vlog. Hope you enjoy watching our vlog. God bless everyone. Take care. Take care. Bye. Bye daw. Bye. Ang ginawa, Jean. Kumain pa sila eh. Sila Tikay. Ano ba yan? Gawara naman. Ano talaga ito ba? Hey, tita. Bakit ako talaga? Bakit? Ang tawas. Saan ba? O sige na, dyan na. Nandun na yung bag natin eh. Ninang Jean, no? Ninang Jean. Tipla daw siya, Didi. Tipla mo na yan, Didi, para manahimik yan. Tila! What do you want? Didi. Didi. Ayun o. Saan? Ayan nga, ayan o. Gamit nila. Saan? Eh, akin yun. Hindi nala ko yan eh. Paano ba yun? Wala ka pala, Didi, dito, Kin. Ate. Tila? Tita. Kayla. Hamala o. Kayla! Uy, kalaro. Gagod. MJ, ang bigat. Kendrick! Ang bigat ni King. Grabe, wala akong mabidyohan maayos. Bigat. Dala. Laruin mo nga, ate. Dala. Ba't natutulong mo? May pagtulong.
Saan pupunta yung baby Kayla namin? Ito yung tupak. MJ! Naghahabol sa'yo. MJ! Tita! Tita? Balaga! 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 Gusto niya yan laruin eh. Kuya Kendrick. Big brother na si Kendrick. Sabi niyo hapon, gabi na. Oo nga. Ako ni din. Hello? Siri? Wala, kumain daw sila. Saan ba sila kumain? Kumain.